Silakan masuk, Bu. Ya, dokter. Ya, pagi, Bu. Anjingnya boleh taruh di sini dulu. Oh iya, makasih. Tolong sini ya. Ya. Selamat pagi, Bu. Saya Dr. Ayu Anissa yang akan memeriksa hewan Ibu pada hari ini. Ya, dokter. Sebelumnya dengan Ibu siapa? Saya dengan Ibu Eko. Ya, Ibu Eko ya. Ibu tinggal di mana ya, Bu? Sekarang baru, dokter. Karangbaru. Oke. Anjingnya siapa namanya, Bu? Namanya Cokong. Cokong. Cokong ini udah umur berapa ya sekarang, Bu? 5 bulan, dokter. Umur 5 bulan. Untuk jenis kelaminnya Cokong sendiri? Jantan. Jantan. Oke, jantan. Nih, kemudian ada keluhan apa ya, Bu? Batuk, dokter. Batuk. Itu sekitar, saya ingat-ingat tuh sekitar kira-kira semingguan yang lalu. Udah seminggu ya batuknya berarti? Karena dia itu waktu itu ada sering lari ke satu titik di luar di teras pojokan itu, cium-cium sesuatu di situ. Ya, beberapa hari kemarin baru kita semua ngerasain kok ada bau, ternyata ada bangkai tikus. Oh, jadi Cokong ini nemuin bangkai ya kemarin? Iya, karena cukup keras batuknya itu. Oke, berarti suara batuknya sendiri sudah cukup keras. Iya, untuk batuknya sendiri, apa batuk pada malam hari aja atau pada waktu tertentu atau setiap saat ya? Setiap saat, iya. Setiap saat Enggak tergantung waktu. Berarti udah hampir semingguan ini setiap saat batuk terus. Iya. Oke. Kemudian, iya, untuk batuknya sendiri yang udah Ibu lihat ini batuk kering atau batuk basah yang mengeluarkan lendir setiap batuknya? Atau awalnya kayaknya kering sih. Batuk kering ya. Cuma kayaknya sekitar 2 hari yang lalu itu kok saya lihat ada kayak lendir. Mungkin lendir putih begitu ya, iya, seperti gitu. dahak gitu ya bentuknya. Itu baru 2 hari kemarin ya? Iya, makanya saya khawatir lah, takut bronkitis atau gimana ini. Sampai masuk apa-apa. Iya, terus untuk nafsu makannya sendiri, Bu, dari selama batuk ini dan yang pada normalnya, apakah ada perubahan? Kalau dibandingkan sebelum-sebelumnya sih memang dia berkurang ya. Lebih menurun ya? Iya, berkurang nafsu makannya. Biasanya kalau dikasih makan langsung cepet banget habisnya. Iya, biasanya gitu. Terus untuk karena menurun, apakah dari Ibu ada pernah ganti pakan atau diberikan snack-snack penunjang lainnya? Belum ada ya, masih normal aja. Kemudian untuk tingkah lakunya sendiri selama batuk ini apa ada yang beda gitu dari sebelumnya? Seperti lebih pendiam, kurang responsif dari tingkah lakunya ini selama batuk? Kalau dibandingkan dengan yang sebelumnya emang jadi kurang gesit ya, kurang gesit ya. Kayak capek, kayak malas kayak gitu. Iya, berarti lebih lemas ya. Lincah biasanya gitu sebelum sakit itu. Lemas, terus kurang lincah juga. Iya. Oke. Kalau boleh tahu Ibu di rumah ini ada berapa anjing ya, Bu? Dia aja. Oke, ada 1 aja ya. Terus untuk sebelum batuk atau mungkin selama batuk pernah Ibu bawa ke tempat lain kayak selain dari rumah seperti tempat penitipan anjing begitu, Bu? Enggak, cuma kan seingat saya kira-kira sekitar 3 minggu yang lalu saya kan harus keluar kota ya, sekitar 2-3 hari. Jadi dia kan sendiri di rumah kalau saya tinggal, jadi khawatir nggak ada yang ngurusin. Saya minta teman saya, kebetulan teman saya punya beberapa anjing, jadi dan dia bersedia untuk saya titipin di Cokong ini gitu. Jadi saya titipkan ke teman waktu seperti itu. Oke, berarti Cokong itu dititipin ke teman Ibu yang sudah punya anjing juga. Terus kalau boleh tahu lagi, Bu, di teman Ibu ini tinggalnya Cokong gimana? Di kandang sendiri yang biasa Cokong tinggalin di rumah atau enggak. Nyampur ya? Iya, karena teman saya anjingnya beberapa kan, jadi dia punya cukup banyak kandang, jadi dia bilang udah pakai kandang ini aja yang di rumah gitu, jadi nggak pakai kandang mereka.
Oke, berarti tetap satu kandang bareng-bareng ya bersama sama anjing yang lainnya. Kemudian untuk riwayat vaksin sendiri, Cokong ini udah pernah vaksin atau belum sebelumnya? Belum pernah vaksin ya. Untuk pemberian obat cacing sendiri kapan terakhir? Enggak, karena saya pikir belum, enggak ada tanda. Oke, berarti belum ada vaksin juga, belum ada obat cacing juga. Untuk riwayat penyakit sebelum-sebelumnya mungkin pernah ada diare atau bagaimana? Ya, dia baik-baik aja sebelumnya. Oke, berarti masih sehat-sehat aja, baru ini aja sakitnya ya? Iya. Oke, baik Bu. Untuk pemeriksaan lebih lanjutnya saya membutuhkan pemeriksaan fisik sehingga untuk menetapkan diagnosa yang lebih pastinya. Oke.